Kamtibmas di kampung jelang Natal. Gangguan keamanan dan ketertiban yang nyanda selalu datang dari luar, kadang muncul karena informasi yang salah, emosi yang tidak terkontrol, atau oknum yang sengaja memanfaatkan situasi. Terjadi baru-baru di Desa Watulina, ya, torang nyanda bahas di sini siapa yang salah, siapa yang benar. Tapi torang belajar kalau satu tindakan kecil tuh bisa memicu reaksi besar kalau nyanda dikelola dengan baik. Jadi jelang Nataru ini masyarakat perlu semakin bijak. Bijak dalam berbicara, bijak dalam bermedia sosial, bijak dalam menyampaikan keluhan, dan bijak dalam menahan diri. Torang juga percaya, kang, kalau Sulawesi Utara ini dikenal sebagai daerah yang rukun. Jadi torang mari kembali ke tradisi kita, tradisi yang baku-baku bae, musti baku-baku sayang, baku-baku jaga. Ini budaya kita ya, karena rasa aman itu bukan cuma hadiah dari aparat, tapi hasil dari kesadaran torang samua.